Ya. Ih, ganteng Mbak. Bang main. Iya, Tong. Cakep buat dulu, Tong. Ya elah, seger banget. Bapak punya anak ganteng. Ganteng banget, Tong. Iya, Ini mau Mbak. kemana? Mbak, saya mau Oi. ngomong, Mbak. Hah? Mau ngomong apaan lu, Tong? Ya elah, bocah lanang ngomong manting semregep apa, Tong? Kelemat, kelemet kayak kuyuk menelor itu begitu. Iyalah, Mbak, apa bae dikata dia mah. Saya mau nikah, Mbak, sama Rodia. Hah? Bantuin aja, Mbak, buat bawain tanda si Rodia. Lah buset, Tong, mendadak bener lu. Lah emang anak orang udah lu apain sampai buru-buru begini? Kagak, Mbak, jelek banget sih pikirannya. Ayo udah demen banget, Mbak, sama Rodia udah lama. Ayo juga udah ngumpulin duit buat nikah biar nggak nyusahin Baba. Bujuk segala ngumpulin duit. Emang Rodia bocah mana, Tong? Udah gitu aja anak siapa? Itu si Rodia, yang boto banget, yang buat rumahnya belah belor. Anaknya Bang Rodi. Hah? Rodia yang anak Bang Rodi? Yang Rodi orangnya badannya gede banget kayak truk tronton ya? Iya. Idih, musuh bebuyutan Baba dari dulu tuh mah, Tong. Jelek banget Baba bebesanan sama orang kayak begitu. Iya, Mbak, bener itu, Mbak. Udah gitu, Mbak. Baba katanya orang punya duit, Mbak. Nggak bisa ngawinin anaknya, Mbak. Buset. Sampai parahnya lagi, Mbak. Baba katanya takut, Mbak, rumahnya dia. Jangan ada begitu. Iya. Buset, jangan makin nunggu lama, Tong. Besok bawain duit sekeronjot sama Baba. Lu dandan yang cakep, Tong. Kita ke rumahnya besok. Yaudah, yuk. Besok kayak nikah nih. Iyalah nikah. Dia nggak tahu begitu pengen buat babak lepak. Kepalanya tuh si Rodi. Mbak, Ya, udah Neng. rapi-rapi apa, Mbak? Kabarin mau kemana? Mana Bang Bule mau kesini? Bang Bule mau kesini. Iya. Anak si Betong. Iya, Lah mau ngapain? katanya mau ngelamar. Mau ngelamar. Iya. Lah gue siapin pasukannya Babe dulu dah kalau begitu. Ya, mau ngapain sih, Bang? Lu berhenti. Lu Betong ngapain kemari pakai diarak-arak kayak topeng monyet jelek buat geleng muka lu? Dih, najis aki-aki mulutnya judes banget. Lu buta mata lu, lu kagak ngeliat anak gua si Raja ganteng. Segini ganteng, Lah, gembel, ganteng banget. gembel di kumis doang dia mah udah kayak kerupuk kulit, alot lagi. Lah dia memang bocahnya manis. Lah manis bagaimana? Lihat anak gua tuh gemol banget kayak kecapi daun kalau digencet tuh, yang bijinya ditelan baik. Gua Kan kesini begitu. mau bawain duit anak lu, gua bawain duit. Lu mau Gua bawain duit? Lah iya. Cium tangan gua dulu, baru lu boleh. Ih, amit-amit ngapain gua izin sama lu daripada gua izin sama lu mendingan gua putusin batang leher lu, gua iles-iles. Lah hayu. Lah jadi gua mah. Si jangan kata berantem, jangan kata gua takut kali. Iya, Bang. Gua pasukan juga nang lu doang gua pasukan. Keluarin, keluarin Joko. Maju. Buset. Bang rumah gedongan rumah Belanda pakai Cakep. tiangnya besi. Ini rombongan dari mana mau kemana lewat kampungan gua lu kudu permisi. Buset. Jadi udah nama. Lah iya. Bang ketiga boleh minta maaf dah bang kalau begini. Jadi niat ayah kesini bang. Kalau kata Bang Haji Betong, Ya. ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Ya. Kalau bukan lantaran Pok Rodia yang ada di dalam, gak bakalan ayah sama rombongan Tuh, datang kemari. Dengerin, budak lu. Gara-gara Neng Rodia. Lah iya. Bang percuma abang beli lemari tapi sayang kagak ada kuncinya. Percuma abang jauh-jauh datang kemari tapi sayang nih, Neng Rodia udah ada yang punya. Dengerin tuh. Pacar lu kan? Pacar lu kan lah gas terus. Ya siapa kayak Kasih tahu dia. Oh, udah kita datang mah. Bang, kalau tuh lemari yang ada kuncinya buru-buru kita gantiin. Eh kalau nyari Pok Rodia ada yang punya, tapi kalau juragan Buddha saya demen siapa yang bisa ngambil? Oh. Keren tuh. Buset. Bang ikan belanak mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Nah, lu. Kalau emang lu pengen masuk lu penuhin dulu persyaratannya. Sengke bener. Bang Haji. Coba itu. Jelek-jelek banget pakai syarat. Syaratnya. Baik bang, kalau begitu bang Metro ini kena Justin panas-panas tetap saya jalanin. Ya. Abang punya syarat tolong sebutin, minta Monas tuan muda ayah bawa. Oh. Monas gua bawain. Belum tahu dia. Gua nggak mau itu. Bang, gua terlumping dari Tangerang ke DP Mati cari menantu. Pasang kuping lu biar terang nih hadepin gua punya palang pintu. Iya. elah. Waring, mana bang? Buset, bang anak monyet nyari kutu di atas batu. Ya. Eh baru kata palang pintu, bom, gue injek jadi kamu. Bom, injek. Lu pengen tahu siapa gua? Nih. Tuh, lihat. Mana lawan gua? Ya, Duluan gua. banget. Jauh banget. Dulu, dulu. Kasih tahu. Nih kasih yang paling ganteng. Enggak ini lawan gua. Lah ini lawan gua. Keling bener. Buset, muka lo yang buluk, cungkring lagi. Lah badan lu kayak cincorang. Buset lah, muka lu kayak burung cepu. Lah muka lu kayak burung duok. Tuh. Ah, muka lu kayak burung betet. Lah muka lu kayak lopet gagu. Buset bang, gua dikata Berantem. Dikata lopet gagu. Habisin, pokoknya. Gak usah banyak kata, gak usah banyak cerita. Nih hari kita berantem. Iya. Buset lah, ayo jadi kita buktiin siapa yang bakal mati di mari. Minggiran, Neng. Neng. Biar dia berantem. Keluar semua. Iya, menangan Jagoan siapa? gua tuh. Gua keluarin nih dari orang gua. Cemen, cikeling. Gimana lagi? Malu-maluin. Bang aja aja. Lu gimana Tadi gua ngelamar anak gua. Lu tenang nih. Enak, kayak berantem be kalah, ada doang dikerjain lu betong. Ulang, ulang. Masih ada lagi, tenang aja. Ngapa sih? Lah masih ada. Lah iya. Lah Lah coba percuma gua mau lagi. dibayar sama Bang Betong. Lu maju. Gua nih. Mana kali gua lu? Ini. Buset, gua Bisa kata ngilang. Tamagotchi. Bisa ngilang. Cabai rawit. Ada yang lain dong. Nih, gua keluarin nih. Biang orang. Jagoan lu. Kayak bola mini jagoan lu. Buset. Temen gue nih. Eh bang, Palmera banyak Cinenya, Rawa Belong banyak Betawinya. Badan gendut siapa namanya? Maju dikit gue patahin tulang iga. Patahin. Lu kagak tahu Blok M, Kampung Rambutan. Tahu gua. Lah ngapa itu lu Jawara situ? Itu terminal masa nggak tahu. Gua kira Pak. Tukang Jawara tambal. Buset. Parkir. Terminal sono dia tahu. Ini pasti menang nih. Kalau gini menang nih. Apa lu? Tinggal satu biji gua. Ah, ya udah, atur lagi ntar gampang. Nah, Jawara lagi. Ah, bocah tinggal satu lu. Cek, gede doang lagi. Tuh kalah kan jagoan lu. Lah dah dulu lah gua mau berantem. Ada lagi. Gua paksa. Tuh. Buset lu lagi. Iya kagak ada lagi. Andalan lu. Udah kasih masuk aja udah tutupan muda gua kasih masuk. Masuk bae udah mendingan deh, lu nyerah dah. Bantah dulu. Entar dulu hari-hari Belum keluar warnanya jurus hitam. ini. Ini hari gua mau berantem. Lah hari-hari lu doang yang hitam. Udah doang hitam. Ayo, nih. Tuh. Iya tuh. Udah apa tong? Lu andalan Bang Haji tong. Kan tong. Kayak malu cakar Tetap. mukanya. Gua belum makan. Sekarang jagoan lu udah kepala semua, Di. Lu Iya. tebak satu kata sama gua, lu jalanin gua maju jalan. Kalau emang lu bener-bener mau ngelamar anak gua, salaman dulu sama tangan gua. Lah, bagaimana dong? Udah kalah ini. Lah bagaimana? Lah udah masuk dong perjanjian dari tadi gimana, Di? Lu. Lah kan bukan begitu, lu tadi mau ngelamar anak gua katanya. Iya. Ya emang gua akuin anak gua kalah. Lah katanya anak gua lu kalah. jawaban nih. Tar dulu. Lu siapa yang ngelamar anak lu yang mana? Nih yang paling ganteng. Salim dulu anak gua, salim dulu sama gua sini. Eh biarin dong, salim aja udah kalah kemalu-maluan. Salim, Mbak. Lah iyalah. Salim dulu dah. Ya. Udah, Biarin udah, dah. Udah. Halo Bang. Kalah. Mangga bukan sembarangan mangga kalau ada satu tolong petikin. Ayah sama juragan ayah bangga bukan sembarangan bangga. Emang menantu yang begini kita harap-harap. Yo. Sadar kan? Berarti udah sana nih, Tong. Alhamdulillah. Terima dah ya. Ya. Terima dah. Masuk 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 masuk. Ya, kalau begitu mah. Masuk, Ayo, masuk. Masuk lah. Nenek, nenek.